Ааспыт нэдиэлэҕэ республикаҕа идэлээх союзтар активист ыччатын нэдиэлэтэ ситиһиилээхтик буолан ааста, үгүс араас тэрээһиннээх нэдиэлэ ыытылынна. Сүрүн сыала бу республикаҕа идэлээх союзтар кэккэлэригэр итиэннэ ыччат баарын көрдөрүү, үлэһит устудьуон ыччаты бэйэ кэккэтигэр ыҥырыы буолар. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии-ипсии кэллилэр. Ол курдук омук тылын учуутала, профсоюз ыччат сэбиэтин чилиэнэ Ирина Бурцева, Үтүө уонна профсоюз ыччат сэбиэтин чилиэнэ Ньургустаана Янитова. Үтүө Бастатан туран Ирина эйиэхэ вопрос бериэхпин баарабын ол курдук эн быйыл иккис төгүлүн бу председателинэн талылыннын дии. Ааспыт нэдиэлэтээҕи бу тэрээһин туһунан кэпсээн аас эрэ. Ото кыдьык бу этиллибитин курдук сэтинньи тохсус чыһылатыттан хаҕалаан бу идэлээх союзтар эдэр ыччатын сэбиэтин нэдиэлэтэ буолан ааста. Манна биһиги элбэх эдэр ыччаты мунньаммыт түмэммит мероприятиялары тэрийдибит хас күн аайы. Ол курдук биһиэхэ профсоюзный батл буолан ааста. Бу манна биһиги ситуациялары оҥорон бу ыччат ити ситуацияттан профсоюз көмөтүнэн хайдах тахсан хөбүй диэн көрдүбүт. Ол курдук өссө биһиэхэ бу Сахабыт сирин общественнай организацияларын кытта бу эдэр ыччат общественнай организацияларын кытта көрсүһүү буолла. Манна биһиги бэйэбит үлэлэрбит туһунан кэсэттибит уонна бэйэбитигэр саҥа инники үлэлэри балааҥҥа турордубут бэйэбитин кытта. Ону таһынан бу муус устарга ылыллыбыт слет профсоюзных активистов диэн буолбут мероприятияҕа биир проегы ыламмыт бу нэдиэлэҕэ сүрэхтээтибит. Ол эдэр ыччат көҕүлээһининэн киберспорт күрэхтэһиитэ буолан ааста. Бу манна 13 хамаанда кыттыыны ыллылар. Икки күнү быһа күрэхтэстилэр. Оннотон кыайыылааҕынан профсоюз образования буолан таҕыста. Бу студеннарбыт кыттаннар. Ол курдук өссө нэдиэлэбитигэр биһи бу Россия эдэр ыччатын кытта скайп-конференция таҕыстыбыт, түөрт региону кытта. Бу манна бэйэбит үлэбитин туһунан кэпсэттибит. Хайдах үлэ буола турарын, хайдах тугу үлэлэһэрбитин. Онно бу хаҥа туох эрэ идеялары ыламмыт, бэйэбитигэр бу бэлиэтээммит үлэ бэйэбит былааммытыгар киллэриэхпит диэн эмиэ быһаарынныбыт. Ол курдук атын сэбиэттэр эмиэ итинник биһи үлэлэрбитин көрөннөр, интэриэһиргээннэр бэйэлэригэр эмиэ бэлиэтэннилэр. Онно оттон бу конференциябыт түмүгүнэн бэйэбит резолюция оҥордубут уонна бу именно бу эдэр ыччат именно Россия үрдүнээҕи туохха ыытыахтаахпыт. Сөп. Ол курдук өссө нэдиэлэбит устата биһиэхэ Киров куораттан кэлэ сылдьар тренер кэлэн биһиги лидердарбытыгар, активистарбытыгар семинар тренинг ыытта. Ити семинарга биһи ыччаттарбыт именно лидерское качествоны бэйэлэригэр сайыннардылар. Онно олус диэн сэргээтилэр, сөбүлээтилэр, интэриэһинэй баатын оҥоһуллар эбит диэн биһиргээтилэр. Оттон ыччат сэбиэтин составыгар киирэр кырдьык олус диэн интэриэһинэй. Эһиккэн тус-туспаттан эйгэлээх дьон буллахыт. Оттон үлэҕит туһунан кэпсээрэ пожалуйста. Мин Сахатранснефтегазка управление газораспределения сетей үлэлиибин. Онно аан бастаан олоҕум үлэ, дьиэ үлэ, дьиэ буолан барбыта. Онтон ити бэйэм идэлээх союзпар киирэммин ыччат сэбиэтигэр талыллан, билигин бу аһаҥа федерация идэлээх союһугун ыччатын сэбиэтигэр киирэммин, дьэ үлэбин хайаан хамсанан хаҕалыахтаахпын. А так бу туоха ыччат сэбиэтигэр киирэн үлэлэһэн, элбэх киһини кытта алтыһан, үтүөҕэ, сырдыкка тардыһан, бэйэҥ курдук биир идеялаах, туохтаах биир направлениеҕа көрөр дьоҥҥун кытта билсэн-көрсөн олоҕун быдан интэриэһинэй буолла диэхпин баҕарабын. Оттон үлэҕит сүрүн хайысхалара туоххана эн холору мааҕын бу эфир иннинэ эппитин дип быйыл бу хаҥа киирдин. Хайдах эбитий оттон? Бу федерацияҕа киирэн диэн бу быйыл буолбукка профстартка сылдьыбытым, велопробег буолбута күһүн. Онно профстартка бэйэбит эмиэ ким баҕалаанан туох идеялаахынан проекторы көрдөрөөһүн буолбута. Бэйэн били куораты хайдах сыһаһарын сайыннарарга игин диэбит курдук. Онтон велопробегтааммыт биһи күөх улуук таһын бараммыт бөҕүн ыраастаабыппыт. Бэйэбит үс чэкэ киһи буоламмыт диэбит курдук бэйэм курдук эмиэ активистары кытта. Ол оннук үлэлэргэ үлэлэһэн бэйэбин туох эрэ полезный курдук сананным диэн. Оннук буллаа дьэ. Куоракка, оннуттан дьоҥҥо сэргэҕэ холобур буолар дьон буолла. Да. Онтон бу билигин телевизоры көрөр эдэр ыччат чуолаан да холобур эһиэхэ хайдах сибээскэ тахсыахтарын сөбүй интэриэһиргээбиттэр. Биһиэхэ биһи сэбиэппитигэр киирэр уонна уонна активист буолар олус диэн чэпчэки. Активный буолуохха наада. Онна отон биһиги аадырыспыт Хорошова Хөрбөтүөккэ барбыт, үһүс этээскэ, ол онно барбыт нар. Онна ону таһынан Инстаграм сетинэн, бу интернет сетинэн профсоюзная молодежь диэн хэштегынан эбэтэр страницабыт Молсовет профсоюз диэн. Ол онно киирэн холобура биһини кытта хэбээскэ тахсахха сөп. Биһиги активистары үөрэ-көтө кэккэбитигэр ылабыт, тэҥҥэ үлэлэһэбит. Онно кылгастык оттон идэлээх союз бу ыччатын активиһа хайдах буолуохтаах, туох хаачыстыбалардаах буолуохтаах? Ото идэлээх союз активиһа диэн бэйэтэ бэйэтэ саҥа туох эрэ идеялардаах, саҥа сүүрээннээх, активнай позициялаах, бу дьоҥҥо эдэр ыччакка туох эрэ үчүгэйи үчүгэйи баҕарар киһи буолуохтаах. Сөп, Ирина Ньургустаана бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтал буолуохтун. Бу курдук кырдьыктааны эдэр көлүөнэҕэ эрэ буолбакка, норуокка, биһиги республика олохтоохторугар сырдыгы, кэрэни, үтүөнү эрэ тарҕата сылдьаргытыгар ыҥырабын. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги бастакы түһүмэхпит түмүктэнэр.